Durga Puja berai tongo, tabuk hwnkhe chwng RC Ghat, Ramchandra Ghat ni TSR headquarter, ah jaga o Durga Puja naina thango, aro belai khe naithok hinwi khwnao, hwnkhe aboni bagwi chwng aro naina thangwi tonglaio, hwnkhe chini bwskango borok borok line line tongo, nai tongdi chwng norokno phunukgwna aro sogwiwi bwswk borok bang. Taklai chini Khowai district ni bisingo hwnkhe oro no joto se naithok ko, naithok hinwi sajak kha, hwnkhe amo bagwi borok bo bangkha, karon hwnkhe TSR headquarter bwla oro, hwnkhe aboni bagwi rang rok bo kwbang tongna, hwnkhe puja rok bo naithok khe tang mano ta. Naidi bwswk borok lama himlai tonglaio. Tini last je tini naiya rok tei nuglak. Tini no je nai nai phaidi. First, second, third bui jotono nai phaibaikha. Chwng khe tini last tini no phailaikha. Yang dogan no bwswk kam kam khe rijak kinaro gana o no. Jotono manthogo oro. Naidi bwswk borok lama. Malai naikha gate. Amswk khe borok mangjak, amswk khe borok mangjak, naidi amswk khe borok mangjak. Twi tor twng laijak borok. Yang khela rok muthung tongo. Finally, chwng gate hapkha. Bwswk borok gila mana hadi aro bo. Ayo, ayo. Ang tolak bwswk borok gila ma himwi tonglaio. Ha? Baksa phirnai phirogo, baksa hamnai habo. Gate ni habwi kisa phaikhe no yagra gala mondir tongo, Kali mondir. Camera rok wngkha mondir bisi tongla. Ani borok bangmani. Tini bo bangkho last ni dino phano. Bisi bangla tongmani. Pura real hai. Highway jani, highway tongnai se bwswk bang, line bachalaijak. Hamjak rok bwswk bang naidi. Baksa khe rest khailaijak. Abo hapnaini bisingo twrwk twrwk khe. Abo bwrwi masa mar wngkha. Ri swngmani, ri swngmani twi. Pura real khe tangkha, pura khas khe. Aswk naithok kha. Yang tike hapmani. Amswk naithok khe tangkha. Bisingo borok jam. Bisingo borok jam mani. Nongkhorkha tabuk khai. Borok mani rongkhornai bangkha, hapnai kom khe tabuk khai yang khe hapmani. Hapnai rok kom, nongkhornai bangjak. Habwi tongo yang khe. Borok kwbang kwbang haino. Yang khe nongkhormani. Habmani. Aro mato bwswk borok gilama. Hari borok gilama. Dara laijak. Jotono basa laijak. Balok kai ko camera khlai tong borok. Camera khlai. Gari jam mani phirok tongkha, tabuk khai naibaikha. Ani bike se borok wngkha, ani jaga se kwrwi thangso. Aswk borok jam, parking jaga. O aro se na, tehe bwskango. O ma, borok jam mani gari bo sera. Parking jam. Oro haino motom. Nari ko. To ani bwskangni kutul bai khe ani simi tong sibo. Parking jam. Borok bangmani.